disoit seluhutna dia lele nami dohot dia ke organisasi, dohot dia ke seksi huria, dohot di perangkat desa nau takasu pasatami imaju kawan asang dia matu akatikin yang rodi hasahatan naku pasatami tu amuna asa lasma rohamuna tujulan nareon tami aku kamu mahami bona suhu nami hobartu na nidok muna nakaning asang dia saat di jalur nasidia pasu-pasu tujulan nareon marhidema di hasahatan naku pasatami Tuhamu asa songon neduknya tuh madohonon nami asa emesida batu ma perlinggoman di Siborok horas mahamu hahanami buru nami salunang kinami nama calo percabarani horas mahami napasahaton ima si pasaton nami Tinggalmu tulang nari aka nairami tinambang nami sa luhut na tunga disok kami marnatapak kaya nakto muna imaboro muna bere muna doon ibebere doon at sumaninak si Matuan di Boro iba di ulot di bagas sa sadaryon dinaktakas di panakok kamu tulang nami doon at ka na tulang nami siyang matutup di tahun di ulok tadi bagas sadaryo dapat manaliluluan juk paman sinalahan diuas ni rohatay si sadar tangiang duhita karena bulun kasi sadar panginuan duhita tu debata asang giat dilihat debata disuk dohas amorao dohot kamiyon tujulan daryo dohot akatabani akasilas ni roha sila ni takpulagancang dohonan nami tuhamura sa hula-hula nami margamadami na hamuak katunggalan nami doon at tulang nami inang bawa nami sa luhut na horas sa muak ka hula-hula nami horas sa amin akaya nakumuna sinuputi mahami akaya nakumuna nasa uro muna o dati nung alas rohan ibadah alas rohan itong di Manjaloy akara siya nami siya nanire siya nami nang Roma hami nang maksobatu kuhamu akara siya ni hula-hula nami Anay dohonok kumatu hamu rajani hula-hula nami naksudda tinda pulog malasasakot ng ibaliya naksudda tuhum rajanami si patupawag nami na susaria rajanami rajamu majo hami asaro hami lau marsobatu hamu alay julo bangido majulok tong doktor mo gondang mula-mula so itong ituri tatsapon na tuso amang namano nami marmula dogabi marmula horas baik tamang jo gondang mula-mulay dihamin benda mong magundang liati laos gundang soba-soba tu hula-hula namin
bunga-bunga tangan nami apalagi bagasa tikion di bajagar hamu ami marhite diaka pacarya muna nau pina pungumu di bagasan naselono anggiak matu akatiki nengro mamita amata nomor 2 di bata di pasaha mai gatina diaka nani ulang tangamuna di huta nang di balian dabok ma pasu-pasuan niaka to dinami hamu tujulan naro marhite tu hata dohot ala ni ulota dio pasok asal pia mang burung songon nani dok muna nakaning dak sudah pulung ala dak sakop balia dak sudah uhum ala dak sakop balia bunga tunglah sorang nami di namar bunga-bunga pabena muna hami apala dio pasok asa dohno nami ma songon nani dok ini dua-dua pinatikon hujur mana di topini tabian tu dia mengalahkan kamu yang aku nabi saruna tu sima dapotan parsaulian asabagot nomor hal tu mana dia kata di rubiah horas mamu yang aku hamu napasaton bahoras mami hula-hula mu nama calo babutima betul nami tidak mah pasukan yang mu kanahuli sa naring gabi kasi pasahatan na naratita sila ni dihamu na malo nami ano ka sa hati kanahuli naring gad padawang mga kuda kasahatan nila sa padukang ang batus tiyo-tiyoy.
baru gabi tuksoni penak kaning balga nina hilutin ni akan natulang muna manang inong na forsa muna di ulah nirwata di basa tikyo pitanami itu amat na martua di bata asal luduma di hamu akka pacamata ro tu tikya kaning ro luduma tong nakaagabiyo lumuwi ma ng bisuk ni sa tuhatay ima elektan yang Panginoon namin tutuhata pardigan basai di nang rohani manabotamu buat kami akka eme na marlubi jadi soni pe na bugi pasatami di basa tikyanon hatani nahubo kami las marohamuna dia muna salu na raja ni anak nami tua katiki neng ro di perbuebir eme na marludu firma todini nasida tua katiki neng ro marludu jala pabuatan boni mei dalam ningolu di nasida tujulan nero asa horos mamuna pasaton horos mamuna suta peparani pu arman nama calo botima horos maita macam tu budi dia mo jadi ala neng macalo pangurupium mahami badamang ma
kita makatai lau baduk-baduk di ulang di matani ulang na baligaw tarsingok di nenek si pasaton nami ulos herbang manak ulos panggabi tokinai pasaton nami ma tuha muna sok-sok lima ng aka paswanian mo alay atik muha adong nalupa hita adorak so masih bataria sa kita mula sosila pao di ulaw na liwati 20 sada ma siyan hamne gula mau lihatin mak mengguru tarsingop di hasatan na ano tarsingop di hasatan na ano ala dia mengguru kulo na takas na upoto tu dia ma hasatan ni si 20 sadai amang buru kuman na mga turos yan eh Roma lanong yami asaw buto kami ito si patato kami unang doa rudu cara pasato ni asatong dia turun amang buru ya nama keluarga siya mulai menuju na buruku na sidikalang takas kita sa uduran marsirario dohi tadi si tarsi ni perdalan ni ngoluor salpui tauduti mau se imana nak sulot tadi bawa sakikyo ima gudang ngiring tangan ni awang bulu dihamuna saluhukna pinopari bulu kami alay atin pesoni awang bulu gudang ngiring tangan ni ala toktong marhaburu sa duha mo Tuhan ditangihon di bata do panginoon mo niya ang puno sahak madiwa sa tikyo tanluwi di kari nang liwati di nawartong hula hita nunga tatong gohop di si nagabi mga sigulang mga si roha hita tangal lubro alay ro tuhat tamat dokon mungkin ikon di tanggal 7 Juli do ulam mon anggon natepat gabi pangalaman pasu-pasu di ho isa luhuna na pinikiramu lawan na botos sa luhun na nyotangmu tanloy man din na mardomatu di na hula-hula idora suara ni Tuhani Tuhamu amang boru iban na pola gabi di apala tanggal tuluon di basaw tuhata sa saud sudah na pinikiramu ating buwa akan nahumurang akan natutut na paratuloy na mahulaw ni soon di tanggal tuluon manak amang boruku mardomatu sopa marhula-hula elek marburu idora di iban na dito tuh hatta apala di tanggal tulon na nang siulaw tau lolas ni roon di na ni buhul muna na pasangap na toras muna hamuna di Vatikano jadi mulutok sumoni pe takku amang buru sautik memang agak menggores doi tubatin niba molo tupe na mga rimangi hamu dia kaari ng lewati soni hagabiyo ni ro di pasahatuhat to hamu alay toktong ang kakurangina tudikya ka ng ro tu pinoparya ka leko dile ho tuhat tamani hamuma ang kaya na kudabisu dohong nasehat jalan nama kamistaran ima tangen ngani tu dewata tu dikya kan ro jadi terbani hataki ala rodo lain nasian tano perserahani manggubian auli dot pasatu nak kapas-pasi asal pasatu bapakku apalagi John tepat Tuhan John na marhula marburu lama ngalubi kokot yung lima marhula siyang pesta ada ni naburu namin do amang buru namin dalam sadama hamu tutu akka lain namin na matinudohod tutulak saun asa jupang main na naniluan dapat na dinalahan ataro no kumatong nito isipyo tuwa perdalam mainnya perdalam sama pertiga bahata pas pasuat toktong do lianon nami kubung nami marga udamu
batu buri pakak main na tutupuni hotan tuk tulia mangalakka boru nami marga utaunu saya itu si mayang dakotan akapan saudian tutupuni pakak main na tutupuni hotan saya itu si mangalakka hamu boru nami utaunu saya itu si mayang dakotan akapan saudian asagala-gala sitel main na tutupuni hotan tuk sesudaria pihata pasuan na hoyak kami boru nami marga utaunu Gaya Tuhan tadi pertama mangguhi pasu-pasuna Butina Naura mahal Banjailah sebanyak satu Nami Pagkakuha doang Dan nahumpak musik Basatan itu hamuna ulus gabi anggia mamita amasta titik kaning ro di hamuna saluhuna dinoporri diwotokku mamulahi asa di hamuna pinoporri botoki dina so haruduan anak di bashat di batama itu titik kaning ro di hamu si duan ni anak doh isi duan di boru dia kada danak nong ni panumehun di debata di hamuna peng magodang mai sibur magodang mai tutiki di hamuna salhuna peparan ni ibotokku opo Arman Utahuruki asa si punakku ma padohaki sahat main nasudu sahat mati wetian nungo pasata mi itu hamuna ulos panggabi asima rohani itu hatta ketika kaneng ro lam di pasato atama di hamuna akka hagabion didiki akaneng ro son nima padohaku tu hamuna saruna peparan di ibotokku maulai gawe matulah
dina pinasahakmu ulo si torok rabu tu bona suhut nami kuparan ni pu Arman Hutauruk asa bulisel sekaligus hukatahu kamen non si hatahonon nami dohot akasobani humami dohot jabar nagudangi jolo hufasatami maju tuhamu oh jabar nagudangi tuhamu nak hula-hula nami margani dobe dihagabion tu madidian sida aka tuban anak do tuban diboru jalan nang dia kepadaraman dapat madina sida kapabagana loma macalong dinaulina sida tujulan nareon disilani ma songoni manang di hasahatan jabar nagodang no kupasatami tuhamu agian ma tujulan nareon tami yang gunai builepe para ronami dunia sabui pakai nami lau pasong pom hamu tujulan nareon songoni manang di dia mutulang kami tung marpamoya tima diaka lebas ni roha marhiti tami hamuna tujulan nero opir katulang asa rohami lau manoba maniu niu radi mahamu akatulang Gawe jala amoro. amang nama lu nami dia amang ma kodang siuk-siuk ki asau-asau paham juga udah
do donon nami hula-hula muna na gulat mau lihat ma yung ulo tadi bawa sa tikyon lungan takaslas rohan nami majalo perjabaran nau pinasaha muna itu kami magiu mau se akas tonggi-tonggi nau pinasaha muna tu kami saduhuna hula-hula muna anggia mah na pinasaha muna asa gabi pamur na sama itu dari ngami saudara ma itu bohi nami sipanya bulu ma di kami hula-hula muna sipanya kuli-huli asa dohonok ko ma tu hamuna asa makirap sina daw maina majauh sina jono sika ninok pinasa muna itu kami marganti mai itu tikin ro pasadon itu hatta tu hamuna tiki akan yang ro jadi si pulaku mamuse padohaki asa emesi betul maina perlingkungan di Siboro di batano si Leon tua luhu nama kita nama hula baru di Paroro mata jadi itu songonipe asa sahat maina solo sahat maju botea lunga sahat ulus herbangi ulus penggawe pasakta itu amuna asibat tong rohani itu atta mamasuk-masuk ma tu atta tu amuna tu dikeken ro asa gawe las rohamuna duk sipul ulau tahun utima asa atama letu tu masatan jadi asa sipul ulau nami nenggulan tu hamuna permusik ngani beda mang mag godang saat tadi las berumah tu si tiu magaredi kami lalakin namar ludu asal kiat kita nami itu amat dari mata marludu mau penggawian perhorasan tuhamuna tua katikinan ayo doron nami mah asa firma poki baul-baul mau pertalongan firma doktor di muna luju mah nak akapacamutan matutu atau orang so masahat hatan auli di bagasan obason asa tapakit partikiano nakin bumili hamido so namol di racak kamu akas si jalo ulus muluk gudang ulusi ngata-hatain untuk kerajaan alay kisiapa muna nalaho macalo mabuha nunga ready jadi so nama orang rohamen mo waju maju jolo sere no nalaw materius songoni mata bae nate songoni mata bae muna pola jolo marhaliang be labatan na no kusemi hami maham subi lo suma gabi ora rohamen no roma jolo si jalo ulus songoni ma gabi ma jalo oras wa di hita sa lubna kana marang-marang so songoni nang hula-hula nami asa dosro hatta saton hatan uli dihita kana marang-marang sarata meta dia ulah nami gabi ma jalo oras macailas roha nami di bagasan opason ima diulota diulota di bagasan sadarion sona suhri ribuan asada po to so ni dokon ni dua silala nurukuruk silala natuga namet nama budak nama tua tak ada merutumu sudah marnas roha ima dengan niulota kuberi kami di bagasan sadarion asangnya ma tua katikinan yang roh nabo ma na pinasitamuna marhite-hite nau pinatupamuna pesta tagbak simin di baik kamu tuba-tuba marsusut doho perih ornapis asal kaya matua katikinan yang roh marsusut mahagabiyo dituhuni anak tuh di bolu marlapis dong nang akahabisukon marlapis nang akasinadongan hamaraw tua katikinan yang roh ini masih pangidot ka tuang tani bata so dalam ni pangidot namin di bagasan opason
pita-pita nami itu amat tadi bata buah kami do ulos suri-suri nagajak so ngabdalag pagidot nami itu amat tadi bata asa gajang mah itu barita panggabian gajang barita ni pahorasan itu akatiki nanito molotuk so ni be naboy upasahan kami di bagasan opaso ulos ni badan ulos ni Turki itu akatiki nanito mamita mahami itu amat tadi bata itu ako semua akan narikoti di pangulunta asa patilo ka sa dalan to katikinan na iro yaka paso-paso di fakta na naik silpa sa aton na tuha muna di bagasan o paso asa kaya ma damok masong nilokon nila tuwa di hamuna sa luhut na Pangiluan namin ito matari mata asa bitang manarang Kristo pun na sumorok hinulok na mapuno tuwa hinorhon nilok ka di bagasan sa diriho tuwa katikinan na iro di hamuna sa hasuton di bumili ko para muna dito mas may matama anak nilis baru to takas dong muna may sahat saul matua o itu asangnya matua katikinan na iro doon namin masongon minokon nila tuwa asa atur hadu kamawat tukutu nilobut at ipasawat tukutu nilobut pendeng saul matua ma hamu to katikinan na iro pairing anak patukutu pahopu sahat tamu tu namar mini marmono asake mato katikinan na ro molo tung mangarato pehamu didat wantama tokto nang ako pangabahan duo winang ahipason dihamuna ka ari pangaratuan laoso ni manokto natinggal di bona pasugi di pasahan di watama tokto akan narikoti obar tu pangiluat ta pangiluat muna di bagasan ng pasong saya lihat mah martinanya terima di pasahan na ito Tuhan muna tuwa katik kira ng iro sa oras mahamuna sa luhut na yan ako namin oras toktok ng hayag kahula-hula muna asa doon namin ma sungor hata rin na tuwa-tuwa asa sa masulo sa matubok yan upasahan tamin noon ulos nagagsak ulos na rabu Tuhan muna tuwa katik kira ng iro oras mahamuna dyan ang gabihan sungor yun hata siya kami asa mate anak permusik namin ala naik pasat ulos kami tu salhut na pemuran namin di bagasan Mapuso anak permusik badamang maco mula-mulay ay marmula dugawi marmula horas badamang tuktok kondak sopay asa husong pahamnya mataraja husong pahamnya mataribata asa biat di pasahan akan pasu-pasuna tu salhut na pemuran namin badamang Lihat mamang pandai nami ala naik mangaliak mahami pasahatun ulos sitorok rabu ulos na gajang tuwa katikinan na rin pangilon nami doon na sa gajang bertari panggabiya pahorasan bisa luhut na yak karakunom yun pwede namang ma alang-alang dahi rin subay